Inoe daerah nyoe asai. Abu Syik lôn tuan, Lhok Keureueng. Lhok Keureueng kan nyan, ya, jan ék keunan dan cot ma beureuti. Ya, Lhok Keureueng. Lôn masa lôn jak beuet-beuet Samalanga. Nyang keuh trok dapeuet ék keunan uli nyan. Abu Syik lôn tuan Abdul Rahman nan. Ayah lôn tuan Ahmad, Abu Ishak Ahmad lôn tuan. Jadi Abdul Rahman. Nyang rupo Lhok Keureueng. Ya, até-até hana asam, dit hana uet peulemak kuah, ék keunan. Jadi, meunyoe meunan lôn nyoe berarti hana seng lé. Ya, cit ureueng inoe sebenarnya. Hai nan ni. Ya. Jadi, karena keumuliaan ureueng chik sinoe, lôn tuan hana lôn tuan tulak, walaupun keadaan kurang sihat lagèe abati jih bunoe, demi kebaikan, maka ulôn tuan, lôn sapai cit beu. Nyang kelebihan meuseujid. Selain kelebihan meuseujid, ka na sapai lé, ka lheueh bati, hai talen tu, tahiyat, adak hanjeuet taseumbahyang Jumat, nyoe tahiyat, taiktikaf ka jeuet. Tapi na faedah laén lom meuseujid. Untuk tauji iman geutanyoe. Tauji iman geutanyoe kuat ataupun hana. Keunan Nabi geutanyoe pun dalam sabda dalam saboh hadis, "Al-mu'min fil masjid kas-samaki fil ma', wal munafiqu fil masjid kat-tairi fil qafas." Meunyoe ureueng mukmin lam meuseujid beugai Nabi, lagèe tamsilan eungkôt lam ie. Ai tanyoe nyang na neuheun, kan hana. Eungkôt asai ka trok lam ie ka hana peureulèe geurok luwa, bukan ka meularat that. Meunoe keuh ureueng mukmin beugai Nabi trok lam meuseujid, teunang. Tapi meunyoe keu ureueng mukmin, lahé mukmin, tapi até hana. Wal munafiqu, keu ureueng munafék lam meuseujid, lagèe tulo lam nyidra. Ibarat tulo lam nyidra, hai beutak inoe tanyoe ka hayeue-hayeue teuma dum. Peue ka jeuet keu teungku, kamoe ka jeuet keu bapak, tapi hana tameutulo lé. Jameureuh bibi teuh rata padé gob taplah. Tak teun tulo, tulo tau lé. Jadi tacok di dapur tulo nyan tasak lam nyidra. Nyan di tulo di keudôk lam nyidra. Bèk nyang treuk purih keu aneuk nyidra, adak meuh keu aneuk nyidra dapur. Ditulo pikiran di luwa, diculok rata dua nyidra. Nyang keumeunan beugai Nabi ureueng munafék. Bèk nyang treuk meuseujid, peue lom meunyoe gohlom siap lagèe bak bunoe. Heh? Ya. Adak beuhayeue that meuseujid. Hai na AC rata, na kipah angén rata teumé. Peue lom na meuseujid pakai AC. Lôn na lôn jak ban-ban nyoe daerah Bireuen. Na meuseujid AC. Ya, jendela kaca mandum AC. Ya. Bèk nyang treuk meuseujid biasa hana siap fasilitas, adak beukah siap that. Meunyoe ureueng munafék lam meuseujid, pikiran luwa, kalau meutamong di jeuet kali teubiet. Man lé peukon nyang tangga pikiran lagèe nyan. Peue gara-gara geuba silop barô, kadang teukot cok silop igoe, teulat teubiet. Jadi meunyoe gara-gara nyan awai teubiet meuseujid kan, singoh bèk ba-ba lé silop barô jak meuseujid. Ba silop-silop tuha, ataupun ba rot wie mandua, ataupun rot unum tu. Dia cok. Ya, kira ureueng dapat keunan tok silop. Hana peusang, hana peusang. Ya, jadi oleh karena demikian, meuseujid nyan, nyan keuh salah satu untuk tauji iman geutanyoe. Ya. Kemudian, meunyoe taneuk bangga diri ngon ahli langèt, deungon ka na meuseujid saboh bangga geutanyoe. Sabab nyang na geukalon lé ahli langèt neupeugah Nabi, di bumoe nyoe lhèe peukara, lagèe geutanyoe kalon u langèt bintang. Salasatun fil ardi tadhi'u li ahli sama, kama tadhi'u nujum fis sama li ahlil ard. Lhèe peukara neupeugah Nabi lam bumoe nyoe, dicaya keu di u langèt. Lagèe takalon bintang langèt di bumoe. Peue lhèe peukara nyan? Di Nabi neubileung peurtama laju meuseujid. Al-masajid. Segala meuseujid. Peue meuseujid nyang hana ban tandingan? Lagèe nyang dipeugah lé Abati bunoe di Makkah, Madinah, Baitul Maqdis. Ataupun meuseujid biasa nyang saboh derajat. Ateueh nama meuseujid deuh kalah lé ahli langèt. Ya, ban. Nyang keudua, Baitul Alim, rumoh ureueng alim, rumoh teumpat seumeubeuet. Ya, jadi deungon na dayah-dayah beureukan, tanyoe ka na bintang. Tapi deungon na tambahan meuseujid, ka meutamah lom bintang tanyoe. Nyang keulhèe, Baitu Hamilil Quran, rumoh ureueng hafai Quran. Nyan hamili nyan ureueng hafai Quran, kon ureueng meukat-meukat Quran. Ha, paih na ramé-ramé pulang kan. Ya, jadi meunyoe meunan salah satu nyang deuh dikalon lé ahli langèt. Nyang keulhèe peukara, meuseujid, teumpat seumeubeuet, dan teumpat ureueng hafai Quran. Jadi oleh karena demikian, pat nyang na takalon lé geutanyoe, lhèe boh teumpat nyan lam bumoe nyoe patôt geutanyoe tapeuramé dan tabantu. Dan peuramé lagèe bak bunoe, meunyoe na 250, oh, 200 putro. Dan tabantu. Ngon peue tabantu? Untuk bantu agama, Nabi geutanyoe beusabda, "Man kana lahu malun falyatasaddaq bimalihi." Soe nyang na harta, beutem seudeukah ngon harta geuh nyan. Kadang hana atra geutanyoe na ileumèe. "Wa man kana ilmun falyatasaddaq bi ilmi." Soe nyang na ileumèe geuh mau teungku-teungku. Peue nyang mudah, sikrek dua. Ya, teuma apakah ileumèe geutanyoe? Kemudian yang terakhir, kadang hana harta, hana ileumèe tu. Peue cit nyang na? Teunaga. "Wa man kana lahu quwwatun falyatasaddaq bi quwwatih." Nyang na teunaga, hendaklah tameuseudeukah deungon teunaga geutanyoe. Jadi, andai kata sabda Nabi, baik harta, ilmu, dan teunaga, mandum jeuet kalak sumbangan untuk agama. Nyang teuneugét-neugét jih, meunyoe geutanyoe leungkap neubi lé Allah ban lhèe peukara, ban lhèe peukara buroh untuk agama. Nyang bèk teupeue na sapeue taroh. Nah, nyan ka lôn peugah teumpat laén, meunyoe teupeue na sapeue taroh, nyan lagèe seumantung. Seumantung jameun geupeugah saboh seujarah. Iji sapeue taroh untuk masyarakat. Lheueh bak dandang trok, meulinggo, putroe, beulukeh, iba bak keunan, yue teroyong lé. Phon teroyong binatang. Binatang hadir, nyang hana hadir seumantung. Nah, karena leubucok pisang, nyang geuh turi seumantung, nyang kawé bu, tiba buat di Pau Raya, ticut kita itu bru. Nyang ulèe uyuek bunoe. Nyan nyang hana hadir. Bungèh tu binatang laén. Peue singa, cagèe, bungèh. Biak lapor bak Nabi Sulaiman. "Ya Nabi Allah, peue pasai uroe nyoe neupeugah binatang hadir nyang hana hadir seumantung? Nyan payah na. Tanyong peue ka binatang, tinggi kamoe laén." Oh. Ya, kiamat. Até geuhôi Nabi Sulaiman, "Hai pada seumantung, pakon gata hana hadir baroe, baroe keudroe binatang? Peue gata keu binatang?" "Kon, ya Nabi Allah. Kamoe ticé, peuleumah sayeuep." Nyan, oh, binyoe hana that peumet-met lé. Ya. Hai, sabab jih ticé baroe. Jadi ka keuh. Hana masalah. Nyang keujeuet dia meunyoe beuh-beuh alasan beuna. Eh? Ka glah uroe nyan. Keubeutulan singoh teurayang trok. Bina ticé. Bina ticé peue cakrek, peue kleueng, mandum hadir. Nyang hana hadir mantong lom. Bang ka bungèh ticé cit laén. Ya lapor bak Nabi Sulaiman, "Ya Nabi Allah. Kamoe deungoe baroe seumantung baroe ticé. Uroe nyoe hadir kamoe, pakon jih hana hadir. Payah neuhôi nyan." Di geuhôi ku Sulaiman, "Hai pada seumantung, pakon gata hana hadir?" Ah, baroe. Tapeugah baroesa sang gata droe ticé nyoe. "Ya Nabi Allah, kon ticé kamoe, ikan pek kayu. Kamoe binatang, ulôn punyueng di rumoh." Memang aneh that nyan seumantung. Kebiasaan adat Allah, sunnah Allah. Saboh binatang meunyoe ka geupeugét lam piôh hana sayeuep. Lagèe tanyoe keunoe piôh hana sayeuep, dak na sayeuep habéh biwang peulagoe dapot tanyoe. Nyang ka geupeugét sayeuep hana piôh. Lagèe manok ka hana piôh rhueng na. Tapi di teumantung duek leungkap neubi lé Allah. Tapi walaupun leungkap neubi nikmat Allah, sapeue taroh untuk masyarakat? Sehingga ka keuh hana ijak, ipeuphém. Jak lam kawan binatang, peureute beu, ipeuphém. Jak lam kawan cicém, peureute beu. Ngeuleupeue kan? Nai droe jauh payah samroe. Pat ya samroe? Nyan keuh lam pucôk pisang. Ulèe u yup lom. Nyang keujeuet meunyoe geutanyoe lam masyarakat, sapeue taroh, dumpeue padahai na Nabila, na ikhlas mantong lé gob. Ya, mana? Jadi oleh karena demikian, alhamdulillah, dengan kana tanyoe bangunan yang cukup indah, hai yang rencana memang masjid yang tempat geubri lé Allah untuk taangkat. Ya, tameudzikir tempat-tempat nyan. Nyan hana peue rayeuk that lagi. Peugah Nabi, asai soe nyang bangun masjid. Saboh riwayat, walaupun ubé rumoh cot ujeuen. Kitah keunan bak rumoh cot ujeuen, ka hana rayeuk. Tapi geupeugah laén lé Allah uroe akhirat geulantoe. Saboh kama lam syeuruga. Nyang kiban hadih nyan, ubé jipuja ujeuen. Nyan na dua boh peutafsiran. Saboh peutafsiran tapeugah ramé-ramé tu, biraya masjid. Tapi meunyoe tabagi bacut-bacut sapa, cuba nyang tu umpung di ujeuen sapa. Ya, bacut-bacut, bacut-bacut. Bacut-bacut sapa. Lagèe kheun qalilan-qalilan, daiman sara jibalan. Sikit-sikit, sikit-sikit, lama-lama jadilah segala bukit. Nyoe bacut-bacut sapa ata tem-tem kan? Ubé bukit teungoh udép tanyoe. Ya, jadi walaupun ubé sapa. Ataupun saboh riwayat cit nyan ubé ujeuen-ujeuen. Mana ubé ujeuen ubé dia bukan masjid. Habéh glah iktikaf. Ingat lôn gurèe tanyoe, ai, gurèe Tuan Walid Nu, gurèe lôn. Gurèe Jalai, kan? Nyan até geuminah keudéh barô. Beureukat tunong nam sapat, Abu Dinan, gurèe, ya, lôn pernah rumoh tunong, até geujok. Jiteumbeuet saboh drah inan, kan? Jadi, watèe gurèe ka geuminah teumpat barô, daerah Lampu Jawi alèh meunan geumeukeuet. Geupeugah meuseujid lam rumoh. Ka meuseujid jeuet seumayang Jumat. Hai beutôi ngon iktikaf, iktikaf lagèe bah bunoe. Beutôi iktikaf ngon lam meuseujid. Sabab hanjeuet iktikaf meunasah lagèe beualeh. Ya. Ya. Jadi meunyoe meunan geupeugah ubé glah keu iktikaf. Ya, jeuet cit, nyan uroe laén neupeugah di Allah kama lam syeuruga. Kemudian, geutanyoe, harta geutanyoe kan, meunyoe hana tameunafakah masa udép droe teuh, nyan geutanyoe tahareukat keu gob. Hai, masa udép droe teuh hana meunafakah. Ya, ban. Maté-maté geutanyoe, keucok meusaka lé gob. Sabab harta hana seudia geutanyoe. Al-akhlaqu, al-akhlaqu banu Adam salasatun. Tolan aneuk Adam ngon Nabi lhèe hana leubeh. Al-awwalu yatba'u ila qabdi ruhi. Sidroe tolan diseutôt hana jiôh that. Oh. Halukôm nyawöng, sa ka leupah nyawöng nibak halukôm, hana lé dah geutanyoe tolan nyan. Diseutôt waréh. Sehingga saboh riwayat. Mungkin geupeugah lam kitab fiqah, sidroe ureueng pabila ka maté. Pih ka maté pura-pura, maté bit. Teukeudi soe tu'oh keuramat Nabilah udép lagi. Nyan atra nyang ka rhot bak jaga ureueng hana meugisa lé. Hai ka udép meugisa lom hana. Nyan keuh atra. Ya, jadi kureueng that seutia nyan harta. Ya, yang kedua, wasani yatba'uhu ila qabrih. Yang kedua, itu seutôt binéh kubu, lam kubu hai dong. Hah? Ya, ahlu, ahli itu. Suami, isteri, aneuk, nyan lam kubu. Lam kubu hai lom. Ya, meusa ureueng jih nyoe sia seukata siduek teumeutée nyan abah na buet. Teutap, itu abah na buet. Ah, lagée tapeugah. Lagée tapeugah pala di akhirat na syeuruga neuraka nyan keunan buet. Itu abah beutôi hana buet. Ya, nyan keuh até maté nyang sidroe ureueng peugah surat muda-mudi ureueng sia seukata surat dia, até droe hai lom. Ya, bah. Nyang keujeuet, nyoe saboh haba, haba lé na haba na buet hom, maksud haba. Atai dia meunoe tu cacah-cah ulée jeuet cit tadeungoe haba-haba ureueng peugah meusa geura-geura. Ya. Jameun geupeugah, na sidroe, ya, haba jameun, haba Malan Daud, haba Maramia, haba Hamzah. Rupari Hamzah, sidroe ureueng teuga deh, malée Hamzah, abuah Nabi, ho, musoh Hamzah. Ya. Jadi, gobnyan bak geujak-jak bak saboh daerah. Rupari ban maté putroe. Oh, kan putroe maté raja. Tinggai putroe. Jadi, geulakée teuk meukawen lagée nyan. Na putroe nyang tinggai bunoe. Dipeugah lé ureueng gampông nyan, "Ah, jeuet-jeuet meukawen ngon putroe kamoe, tapi inoe na perda, peraturan daerah." Kiban peraturan? Meunyoe maté ureueng agam, tanoh ureueng inong. Meunyoe maté ureueng inong, tanoh ureueng agam. Pike lé Hamzah, droe ka tuha. Putroe gadih mantong. Teuntée awai maté droe. Bak pike, ka jadeh, jadeh juga. Rupari tiba-tiba, baroe ureueng ke ka maté putroe. Meubeureukat tu, ya, ayo, ini. Teubiet, teubiet teuh putroe. Roh peudi meulawan-lawan kali. Hai peue meulawan kali janji bunoe asai maté ureueng agam, sabat daerah nyoe. Baru jeuet meukawen putroe kamoe. Beh peraturan. Nyoe ka maté putroe, peue lam droeneuh beureukat. Teungoh rupah-rupah nyoe beureukat. Trok Maramia, Maramia susah akai. Ya, wah, tak baca muda. Até trok Maramia keunong peue dia? Peue-peue? Nyoe pat na sidroe ureueng jak bak kamoe, lakée meukawen putroe kamoe. Ka kamoe peugah perda inoe. Meunyoe maté ureueng agam, tanoh ureueng inong. Meunyoe maté ureueng inong, tanoh ureueng agam. Nyoe. Meunoe ka jeuet. Até ka maté putroe han teuh, han jeuet, han jeuet, han bitanoh droe. Kiban lé peraturan nyoe, teuulang keuneuk deungoe lôn kheun Maramia. Meunyoe maté ureueng agam, tanoh ureueng inong. Meunyoe maté ureueng inong, tanoh ureueng agam. Oh, nyan salah deungoe. Mungkin salah. Ya, kiban cit beutôi, nyang beutôi kan, meunyoe maté ureueng agam, tanoh lé ureueng inong. Ya, meunyoe maté ureueng inong, tanoh ureueng agam, kiban tanoh droe keudroe. Ya, mita beulanja keu dikeunoe ureueng inong, tanoh ureueng agam. Oh, nyoe, nyan nyang beutôi, plah beureukat. Adak meuhana trok Maramia kan kabeh mak Saidina Hamzah. Jadi, ulangi nyan ban. Nyan ban ahli neupeugah Nabi. Lam kubu hana dong. Ya? Ya, cuman nyang penting that nyang teutap trok kubu. Asalis nyang teutap trok lam kubu tamong. Ya, trok lam batacai teutap tu. Amal, amai. Amai kan na dua macam. Na amai kebaikan, na amai kejahatan. "Man ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah," firman Allah. Soe nyang amai ubé dhui peue kebaikan, deuh takalon lam céng deuh. Nyang amai ubé dhui kejahatan pun deuh. Ya, jadi oleh karena demikian, yang berguna that-that untuk geutanyoe, diseutôt trok blang pada masyarakat, yaitulah amal kebaikan. Dan contoh lagée bak bunoe, na kemudahan harta tasumbang. Bék kriet. Sabab malaikat neupeugah Nabi, asai ka teubiet mata uroe, na dua droe malaikat sampai mata uroe. Sidroe neumeudoa bak Allah, "Allahumma a'ti munfiqan khalafa." Ya Allah, ya Tuhanku, neubri keu ureuëng nyang meunafkah beuna geulantoe laén harta geuh nyan. Nyang sidroe seubaliknya, "Allahumma a'ti mumsikan talafa." Ya Allah, neubri keu ureuëng kriet, meugadôh harta geuh nyan. Saboh riwayat meunan, laén malaikat, laén doa. Saboh riwayat bandua malaikat saban doa. Allahumma a'ti mumsikan khalafa, wa a'ti mumsikan talafa. Ya Allah, ya Tuhanku, neubri keu ureueng tem meunafakah. Meunan keulantoe laén hareuta nyan, neubri keu ureueng kriet beugadôh hareuta nyan. Doa malaikat geuterima. Ka lagèe doa geutanyoe. Itu nyang pakai syarat baru geuterima doa. Kan sulit Allah hana gitu. Bila meunyan geuterima, geuterima, ud'uni astajib lakum. Na syarat. Di antara syarat laén, beutapajoh hareuta haleue, minuman haleue, pakaian pun haleue. Baik lagèe lam saboh hadis Nabi neusabda, na sidroe ureueng meudoa, "Ya Rabbi, ya, peue meudoa? Ya Rabbi, ataupun ya Rabbi, ya Tuhanku. Wa mat'amu haram." Padahai di meudoa nyan, "Hei Tuhan, makanan geuh ada hareuem, minuman hareuem, malbasu, trok pakaian hareuem, trok lé geucikak." Teuka gob bloe pakaian. Fa aina yustajabul, pane terima doa model-model nyan? Jadi kan sulit Allah, peucit tanyoe hana cukup syarat. Payah makan nyang haleue. Teuma malaikat, bèk nyang keu atra hareuem, atra haleue nyang banyak. Hana makan minum, ka otomatis. Peue nyang meudoa di malaikat tetap diterima. Jadi sebagai untuk membenarkan dua boh doa nyan malaikat, lôn peugah sebagai penutup dua boh sejarah. Saboh sejarah ureueng murah até. Ngon tuan laén lé Allah. Tho, jameun na sidroe ulama nan geuh nyan Ibnu Mubarak, nan geuh Abdullah. Abdullah bin Mubarak. Saboh uroe trok jamé u rumoh. Até trok jamé u rumoh. Geusie guda, guda peue? Farsan yujahidu alaih. Saboh guda jak-jak muprang guda nyan, tapi demi peumulia jamé, geusie guda nyan. Ngon lheueh geusie guda nyan, fasyatamathu imra'atuh, meuseurapa deungon di peurumoh. Nyan, ngon lheueh nyan peubuet. Ngon lheueh seurapa meutaleuek teuk, wa talaqaha. Geutaleuek nyang kuat seurapa nyan. Atra itu demi nyoe jih seurapa. Ha, itu bèk yo-yo ni seurapa lé ureueng inong. Ha, beulagèe Mubarak, itu nama ada munafakah lagi. Jadi ngon lheueh nyan, ngon lheueh ka hana lé ureueng inong ka geutaleuek. Man nasib dia teumaleueng gampông. Han deungoe pandai. Meunasah bilék-bilék gaséh han deungoe. Di panitia meunasah hana duduek kali. Batu dia duduek. Han deungoe. Ujong nyoe, ujong deh tabeuleung bala han deungoe. Nyang keujeuet di teumaleuek ka payah pakat u inong kuta. Peue taleuek peue bèk, peue taleuek peue bèk. Ibnu Mubarak ka lheueh geuci. Jadi deungoe teudahe-dahe ka padub uroe trok sidroe ureueng tuha bak Ibnu Mubarak. "Ya Ibnu Mubarak, li bintun jamilah, uridu an uzawwijaka." "Hai Ibnu Mubarak, bak lôn na sidroe aneuk dara cukup cantik. Keuneuk kawén ngon gata." Hai tapeugah aneuk dara cantik bak ureueng hana peurumoh. Kan taban lagèe tapeugah ié bak ureueng grah. Nyoe kan grah lôn tu, grah tu muncul lagi mah. Jadi akhé jih, jadi meukawen. Hana kiban meukawen deh Ibnu Mubarak ka tuha. Aneuk gadéh muda, mampu na meukawen tuha. Meukawen meunyoe daerah lôn deh lam gawe. Ureueng agam ureueng inong. Daerah tuha kiban. Saban, eh? Oh, saban ngon di. Peunteng meukawen ureueng agam ureueng inong. Tuha sidroe biasa. Buet Nabi cit awai tuha meukawen. Hah? Ngon Khadijah ka tuha. Ngon Raudah Nabi ka tuha. Siti Aisyah nyang gadéh phon. Nyan buet tuha muda nyan sidroe-sidroe biasa. Nyang penting ureueng agam ureueng inong. Ka keuh lheueh meukawen. Ibnu Mubarak beurangkat geujak peurangkaho na guda, inoe hana lé ngon teupak. Tuan geuh ureueng kaya. Han keumalée lah. Di meunitiek gob ngon moto mewah. Meunitiek teungoh brok, tak keumalée lé. Jadi geuhidayah lé tuan keu Ibnu Mubarak 10 boh guda. Malam nyan geulumpoe lé Ibnu Mubarak. Peue geulumpoe? Tantang na ureueng hôi. "Ya Ibnu Mubarak, talaqta li ajlina ajuzan wa zawajnaka bikran." Hai Ibnu Mubarak, gata teumaleuek kareuna kamoe. Sidroe inong tuha. Nyang seurapa jih inong tuha. Tapi kamoe gantoe keupada gata nyang peurawan. Wa dzabahta li ajlina farsa. Gata seumeulih kareuna kamoe, lillah nyang peumuda jamé, kamoe paya-paya. Saboh kuda, kamoe bri laén keupada gata 10 kuda. Ya, nyang keujeuet kan, meunyoe geutanyoe murah, doa malaikat gantoe laén. Teuma meunyoe kriet, nya peunutob saboh teuk seujarah ureuëng kriet. Na sidroe toke geumeukawen ngon sidroe ureuëng inong. Bak saboh uroe lé peue lé Rabu habéh teuseurah lah. Pajoh-pajoh simanok u peurumoh. Teungoh asyik pajoh-pajoh simanok u peurumoh, trok ureuëng madé yub. Jadi, geupeugah lam kitab, "Faraddahu raddan khaiba." Geutulak ureuëng madé nyan lé lakoe nyan, lé toke nyan, tulak. Nyang heupat tangan. Dak beutôi nyoe, teungoh ka teumajoh keunoe meureuh-reuh. Geudot lom, andai ada geudot beugeubri bacut nyoe tan. Geudot ureuëng madé sapeue dan geubri. Akhé jih kiban. Akhé jih wa dzahaba maluh. Sabab ureuëng kriet, doa malaikat. Beugadôh hareuta. Gadôh. Barangkaho maju buet meukat, inoe ka bangkrut, bangkrut, bacut-bacut. Ka aku. Até ka bangkrut, ka abéh hareuta, wa thallaqa zaujah. Geutaleuek di peurumoh. Peurumoh unoe geutaleuek. Geuleueh taleuek peurumoh nyan, keubeutulan tika lalu edah di peurumoh nyan, geumeukawen ngon ureuëng agam laén. Até meukawen ureuëng agam laén, keubeutulan keujadian pajoh simanok lom. Awai lakoe peurintah. Awai lakoe peurintah yum seudeukah. Takheun hawa simanok, bék tapeuhabéh tu, teuma hawa na laén lam geurupoh nasi. Nyoe ureuëng kadang trok hantom rasa simanok. Geubutron treuk. Butron simanok saboh-saboh cipéng. Ngon trok keudeh u yup di ureuëng inong nyoe mantong kadang soe ureuëng madé nyan. Fa idza zaujuhal awal. Tiba-tiba ureuëng madé nyan lakoe jameun. Lakoe nyang kriet jih. Ka jeuet keu ureuëng madé uroe nyoe. Tadi bék nyang tu nyang ka geupeutrok mi adak na laén lam gét sibet tambah lom. Até geuék geulapor bak suami geuh nyan. Alah, ya bui. Lumpah sayang lôn. Lumpah weueh até lôn keu ureuëng madé nyan. Pakon teubat weueh? Peue na hubungan gata ureuëng madé nyan? Peue na hubungan? Beuh lagée na aju. Hubungan dan nyan lakoe lôn jameun. Kan ka tahu nyang lakoe lôn nyan. Oh, nyan lakoe gata jameun. Teuma lôn na taturi lé. Hai peue hana turi? Droeneuh kan suami lôn keudroe lagée nyoe, bék lagée nyoe. Barokon na teusoe lôn. Wallah, ana saibul awal alladzi raddani saiba. Nyoe keuh lôn ureuëng madé jameun. Nyang tulak lôn nyan lé lakoe gata nyan akan beugai tulak nyang hampa tangan. Nyan pih dia pun na galak nyang madé. Ya, meunyoe galak madé ka keuh beukriet atra bék roh bak keubaikan. Tapi meunyoe bak galak beumeutamah laén sesuai ngon ayat Tuhan, "Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifuh." Lagée bunoe barat bunoe. Nyan bék tameukriet ngon atra. Han kureueng, han kureueng atra ngon seudeukah. Lagée han hina geutanyoe ngon tapeumulia gob. Ladôm keuman, oh, ma gét kon agam kah? Han, tapeumeu'ah laju. Meu'ah, teupeu nyang galak lé Allah. Memang jeuet tazalim. Jeuet tazalim gob sekadar zalim tanyoe, tapi wal afu khairun. Peumeu'ah leubeh gét. Jadi, lôn rasakan adak panyang-panyang that lôn tuan bicarakan. Meunyoe kon tu beramal, nyang penting that nyan hai selain tanyoe serta lôn tuan peunutôp nyoe bacut nyata, ya, gurée geutanyoe kan, Kusaid, dapat teuma nyan penting that lom. Teuma bunoe penting that peungarahan uroe nyoe. Jadi, buat uroe nyoe, oh noe keu bak lôn tuan, doa bak lôn tuan. Sabab teuingat nyoe, tanyoe ikot Nabi. Nabi kan até yue-yue batée aswad. Ya, hak geuh nyan, geuh nyan wai teuma meuseujid. Tapi geucok batée nyan geupeuduek lé jaridah. Yue mat saboh sagoe sapo. Ya, jadi nyoe cuma meunan cit uroe nyoe. Ya, kon, ayo, kon gurée, kon tuan mantong na teupeu gurée geutanyoe leubeh-leubeh. Ya, kuri beuteli kan. Jadi, meunyoe meunan, sipeue-sipeue. Bak ulôn tuan sekadar unoe, insya Allah. Na keu jalan meurumpok kembali. Dan lagi doa bak gurée geutanyoe, bak ulôn tuan unoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.